A hanta mignonnet penons etro ar bet, c'est une assemblée var balibreiz evit ur bourmenadenn vraz, en ur ger a blij kalz da delo, ne kegwir? Salut dit Goulvena, c'est une istaliet et pas d'heure mise et kervrez à gar birville ergerman a blij din force pegemen et kerver ar sonerez vel just, ar sport, ar glad, a gar riboul sperit brez quoi. Ya dres hag e bet ar politikerez ez eus birvil ie, gwelet evo an drazet justu gant glen disso. La calarin me ar goz d'urben, ur skol sonerez taliet e karter son varzin, kreizen en arzoupob, gant ar gelenerez sonerez Agnès Dono. Hag ur rand deus maner kerian a vo diskwezet ur ie, balibreiz e Brest, poen estag a ganti. Salut Didlen, penons mankon. Salut mon ara, René. Mon ara mat kenan, trugare, et mon mère vilin ven, ae, un tomik pel de skreiske, Robert Avad, avechou. Bah ya gant an avel azo, gant an neol azo. C'est en neol azo, pegerez az eol e Brest. Ya, bah juste. Daouz da clichet. Irio président en écologistet a bez président Murger Brest. Daouz aga et Tom Kervrest, deus en écologiez. Ah bah ya, a mu evel an ol e breiz, erel an lavarout, ur bern traoù azo, ur bern traoù zo d'ober just a war evit gouelad buezon dud. Ya. Da ganver an écologiez just a war, da ganver ar fivusted, ar labour, ar konsumi, ar produi, penons beva, debris. Ur bern traoù zo liamet gant an écologiez. Kemen a draoù neuze, penons echel er liamma ur gervraz e gise gant an écologiez. Just a war peguir bue pemdeziek egurionez, ez eus liam a tao gant un tem ekologel marrel an lavarout. Da skouer e Brest, ez eus ur berntud hag a reu penons e kreisker gant o toioù. Ya. Penons ober evit chanch un tamm an traoù pegur eo be gwelet eo ur sapre guden evit an endro koustar a ker ie. Ya. Hag neuze ur bern traoù zo d'ober evit dioren un tamm ar fevusted padus, an tram, an bus, chanch un tamm doarioù da veva, met ur bern traoù zo d'ober egurionez. Hag ar marremont ez eus labourioù braz evit an tram. C'est zo koz e lavaranze. Ya. Penons eve kelaouet an dut, deus an techou mad o deus da gemer an dreiz o ie ur sakre labour. C'est ur sapre labour e ya. E pen kenta tout am chanj eo mi labouez kompren un tamm a pez ar c'hoarvez. Pegur avechou eo un tamm kemesket gant ur bern traoù, hag ur bern kudennoù, hag ur bern penons sujedou a zo e bue an dud, vel just. Ya. Pen kenta tout eo displeg mad, eskem un tamm, tabutal ie var ar pez zo da chanch. Penons eo ar bed o chanch ie, an eo ar pez ez eus tu ober, ez eus tu chanch evit gwelad an traoù evit an ol. A tegef dit eo prest ar vrestis hag e reont traoù var an tumad, enfin an traoù a zavarouk? Ya, d'am zonj, ze santan me just a war vel bez prezident ar Murger, on eus rak tresou hag penons hag a zo fal liamma an dud, be astrol just a war o sonjal, o prederia, var ar pez ez eus tu ober assemblez, hag ar chanchamant just a war ez eus tu ober evit an ol, hag santet ve ez eus ur youl, ez eus just a war fons an dud hag a zo prest d'am zonj da chanch an traoù da velad bue an ol ya. Matri, neuze velez an traoù vant varouk. Ah ya. Preret. Gant spi a tao. Daoust hag dlen teus bet amzer mont a velet match ou foot. Ya, Brest. just. Koumanant eton ba oe pel ne he, gwelet ve gant din ur bern matchou eus stad brestoia. Ken nerz a rez ar strolat? Ba ya. Ah ya, evel just. Neuze daou e lavar e neus gret stad Brest ur bloavez digredus e lig a rampionet met neus bet match e bet. Et Francis Leblé, pesseur diskoulmou neuze a c'heller kavout evit gwelet matchou braou e Brest en-dro, setu ul loden eus a respond. Stade Francis Leblé, savet ouspen kant vlaso, na c'hell degemer krogad Europa debet. Daouz sevel ur stad neve flamm er foutven, setu menos nemeti ar stad Brestat hag ar vreudor le Saint e pen ar club. E daouil 16 varnugen pe 16 varnugen eve fe 5000 plas, met divez tavarnou apre tioù, c'hoarioù braz a 1300 plas evit parka o toioù. Egui pavaz neuze e begalin en tram. Splan en deuzem bannet ur pennad divar ben ar aktriz.
Gant a ractressement, bezos kudenou et qu'un verre en endro. Lac bétons vers Hugen hectare, n'est force petra. Outrouniez en endro ne se scrivait dosser brazawar et vite lavar benarfin y a neke spontus à ractressement mit arguela et vite en endro et evel juste chom amant et krisker ag ober labouriou va ar stade Francis Leblé quoi. Léo, supporter Brest à boy Pemzegloa, en deus bevet lig ar championnet pendaben. Krogadou er guerre dispar a zobet a ene Bayer Leverkusen, Sturm Graz, PSV Eindhoven, ar PSG pe ar Real Madrid, en ol en deus bevet ar stad, met e gwen gom. Évidemment, ar pez a oa begouneze des Francis Leblé a ranké be an c'hoariet et Francis Leblé ou a ketu ober modal. Mais var l'air, un dragissé ar c'hoarvez martizé urvech et buezer supporter neuze et donc da wem gampenestra. C'hoar miloto var an inchou evit ar pem c'hogat, neke brao evit an endro kenebet. Neuze, pesar diskoum evit Brest. Hervez plan, e kous fait tro 100 millions d'euros sevel ar stad neve. Anter 100 millions evit nevesi le blé. Même eus niver adut avait fait un daoustad, mais gant pevar 1000 places VIP, en arki a park, en noir sponsor braz. Speret ar mel droad a zo vant da get, hervez Kristen Falchon. À l'air ne se nistor, ag perak distruge allèrement évite crouille un dranevez. C'est zoyer un tomic histoire Brest quoi. Brest il y a grete au bet déjà, on nous distruget quasi tout, ag on nous ad croguet. Mais perak kendere les mossé, voilà, bezos il y a ar fromou d'amson jazo poesus yé bar son histoire. Francis Leblé et Mestra Koznoé, besoin d'un tribunal à neke neus toanebet quoi. Et Brest ne, neus sterebet glawara kaji un devez varzao neke logique. Avrenou brao a zo et Francis Leblé, mais et très dao quoi. Lodal a zonjde et Redmond Pellor a crouilleur stade Brassor. Pedra da zegemer miliadou adut, Clota gant normou en UEFA a degemer krogadou digredus ar vro. Daostagen voir même eus engreuz gant ur stade neve, ar supporterien a Zarlmad. Brest Daviken. Neuze dlen, hervez an tiker hag hervez ar club et dibosup nevezi Francis Leblé. Petra a ranfe vez a gret hervezout. Alors, koulz lavaret nek eguir, pegure obe penons urziet ur studiaden, ur blasso, just a war, hag obe dielfenet ma d'an traoù, a gwelet ve ez eus tur e nevesi Francis Leblé, ez eus tur ber an drabenak. Mad. Ne la varanket e vije be ez d'ober, me bez eus stup ober an drabenak, ober labouriou, evit ouspenze ur priz hag zo kalz izelor vel ar pez a zo raktresez er stad neve. Me bez eus tur ober an drabenak, a pez nekedez a vechou pegreo e kreisker just a war, ur bern traoù a zo da vea gwelout en doare fetis, me tu a zo. Met leven meus e dalveze distruj ar skol a zo e kichen? Alors, Zenier? non, ze neke dreret d'ober kenebet. Neke dreret d'ober kenebet. Ar pezo, ya, ur bern zava durioù tro droar stad, ze a dalve marteze chanchon traoù gwelout, bezoz optionou a bepsar teguremez. Pe ober un dra bihan na war, pegur raktres neve, neke brassor evel ar stad koz teguremez, da ver niveren a blassou a vo enno. Ah ya. Mais tu ve fait ober nostor petra, gwelout ya, gant al lycée, gant ar skolioù, gant ar zava durioù a zo tro dro. Ar pezo neke be iginet just a war, neke be penons dielfenet mad en doare resis ar pez a vijebetu ober er stad koz. Ze on oa gouledet nou. Studia en doare pleustrek. Mais tu zo ober an drabenak. Mais der marement ez eus kalzreuz en rodandraze. Ya, se tu pegur ar pez zo eo be divize tegurionez gant perenet ar club, zevel ur stad neve. Ya. Hag koulz lavaret eo un dra hag a zo e penou tud zo, ba oe ugen vloa, tregon vloa, Ah, ya, c'est sevel ur stad neve. Ya. Mais de mestra, tu zo ober an drabenak e Francis Leblé, hag un eo poelek c'hoaz, hag un eo mad sevel ur stad neve. Hag lavaroù da ran me, neke poelek, eo reger, a neke mad evit ar club, neke mad evit penons idantelez Brest, idantelez ar club, pegur bevet on eus rogadou, matchou, Ya. leiz amañ e kreisker, hag chanson eus da gret ur stad mosse e kreisker. Ya. Pegur eo eskenan mondennan just Evel a just, war, ya. bez eus un elger ispicial, ur sort stad à l'anglaise vel ma lavaret, hag adam chonj eve fe kalz poelekor, dag un ver an endro, dag un ver an ahan, dag un verrier penons ur fivustet just a war,
chom, amant et kresker, hag ober ar stad a fesson, ya kaout a rand foran e barz. Hag emo do tifen ar saf poense. Sais-tu? Daoustaka ebe goulennet do alik an ar vrestis. Eh ben, juste à voir, pas froisse, même penons moi goulennet ur sorte référendum nor poen bennak. Ar pez en negavant ket normalier, neus treuzvelustet démocratel ebet. Ne ket bet lavaret plan, piou a beio petra. Ne ket bet lavaret plan, juste à voir, peta ve faire une option nous. Peta zeus tu ober, Ya. piou a diviso an traoù. Et o an dra hag a yavaraok mosse, eb goulen alian dud, eb be a displeget mad, hag ouz pense, goaz ur c'hoaz. O lakad un tamm gouask var an dud, e obe drougtunet d'an dilenidi, e obe chantage bennak, lavaret obe gant perennet ar club just a war, peyit gant ar rand foran evit ar stad, a endal eskarzim kuit eus Brest. A zed men e relan ket a santi vel dilenat a war. E zo d'an mod intérêt général, e oret un tamm gwelout mad, e peler e ve plantet a rand evit an ol. Bez ur bern traoù d'ober e Brest, hag un ver poulou neuial, hag un ver penous tachenou mel droat memes. Hag din me, e ve fe kalz pouezus or, hag gwellor evit an ol, plant a rand just a war buepem deziek, e vel lakad en ur a rand foran en raktrez prevez. A pegoulz evo kemeret an divis. Eh ben, divisou N'eke gret c'hoaz. N'eke gret c'hoaz, n'eke divizet pep tra, peg eus eus ur bern kudinou, d'ag un ver an endro just a war evel mo a lavaret, d'ag un ver implij an ar rand publik. Pepini a war ez eus kudennou ar rand braz gant Bro France, gant ar strolegechou lerel. Ya. Izou mon eus just a war ar rand evit d'ober ur bern traoù, evit izou mo an dud just a war. An dud neus diasterou beva, Ya. ne ur bern Ya. traoù zo d'ober vel dilenad. Ha me, ar pez e lavaran gant en okologourien, me gant ur berntud e gurionez. Ya, Hag ya, a jom ya. un tamm sioul d'ar maremañ, me ur berntud a zo a du gant e omp, ne ket poelek, ne ket mad, ar rantaoui ur aktrez prevez mosse, hag a vo penons o ar rantaoui nembreg erez bennak, gant kemenze a milionou eus ar rand foran, setu. Matre, setu da saf poen neuze. Ba ya. Mad, an treuz dougen a zo ret pledigantan e brestier, vel mateus lavaret tu chantik, diom da velet dioug e vredigez a labour divar ben an draze hag an endro, le lieu-dit hag Brest à pied à vélo. Moi j'ai pris la carte réparer soi-même. Puis il y a revredigechou a bled gant an ekologi ez e Brest. Ad implijout diliat, liorza, renka beloioù pe c'hoaz. Pren a dafar gant ur monaiz lerel, un eganezo a zo bodet en ur fran molekor evit randat titouroù talvoudus. Le lieu-dit zo ur gevredigez e Brest hag a labour tro an endro. Ar pal a zo rei c'hoant d'an dud a chikour an eo da d'ober dibabou, enfin da chachouan emzalc'hioù a d'ober dibabou hag a zo pa du sor, da la rede hag a zo gwellor evit an natur me ive evito, evit o yechet, evit ober, enfin dispin ne betor a arrant, evit gwellat en fait au buet memde. Skolver Brest a gen labour gant ar fran evit studia emzalc'hioù an dud. Stumadioru Micherel avait savet dive evit liamma an ekologiez deus bet a labour, un dra boutinar avait gret a liez, eskemou digor, la fresque des possibles. Laboret a reomp gant meur a adem, da skouer fival, pe debris, pe prenantrao en un doare pa du sor. Ar pal a zo kinik un amzer evit eskem diwar ben ar pez e bevomp, ar pez e an avezon e kichenoti, ar pez e reont. Ah oui en fait. Un voisinage avec un fichier partagé Excel et je rajoute. Ah mais c'est trop malin. Kartenaoui a reomp ive ar pez stu ober e Brest, ar gevredigechou, a lerc'hioù un tamm de denus. Da skouer evit deski penoz ad kempen e varwarn gant bapaf, penoz liorzan a strol, da skouer gant vers le jardin, el liorzou boutine. C'hwer kan an terkan ezel a zo e Brest a pied e a vélo. An terkan den a yulva da pevar goprat a chikour an dud da implijout nebetor an auto. Amañ ez eus un atelier hag ez o evit kempen mar ouarn veloioù. Don a ra an dud gant o velo hag klask a reomp chikour an eo kempen an ezo, me ie war an dachen, on eus ur mar ouarn sam, hag evez laket an ostilioù hag ar veloioù e barz, hag tu zo deom ne pe pler. E lor bezelek evez merzet veloioù ar bapav e kreiz a c'harter. Bugale avez skalon eket a chikouret da implijout reoù ar gevredigez. Voilà, tu tournes. Super. Un doare da re c'hoant da re yaouank davant pelor gant implij ar mic'hi warn, e ker hag e buez an ol.
Ni on eus ran eve fait kemeret muor ar velo ad nebet an auto, c'est tu bas eus tu deoc'h kemer ar velo pas eus tu, bah, gret. A deuit da vele da chadon, ma eus opposition chikor. Dlen da stakant eus amzer mont a vele da revredigechou var an dachen evit eskem ganto, evit gwelet ar pezareont. Ya, mil a bouez eo just a war kemer chom gant al liam mose, pegar ni on eus ar chans da gaout kevredigechou a fesson, leiz a kevredigechou ez mil a bouez vit Brest. Ya, amzer meuz o c'hoaz evit gwelout just a war, tud bapav, tud al liodi, tud a revredigechou al ya. A bep seurt. A bep seurt. Nepel deus ar porsemant paret levet eve a labourioù, trouz a labourioù. Neus kepel zo ez eus bet ur studiadenn divar ben sotradur ar pors, petra zo deus ar studiadenn ze. Ya, penaos divizet don eus urzia ur studiadenn gant Erbreiz a labour gant ar Murger, evit kompren mat, peta eo skog embregrechou ar pors, obererez ar pors, var saotradur an er, a dreistol, var an anezi skog, var penaos antiez hag a zo e kichen ar pors. Ha neuze on eus goulet man, on eus penaos laket capteur un tamm pepler var ar pors, hag an disoc'ho a zo dedenus kenan, evel just ez eus saotradur un tamm, met pas kemenze, e gwirionez, pas aed ar blovez a bez, a neke d'ingerus evit an dud. Zez oa ar pez poezusa markelon da barout, traozo da chanj, traozo d'ober, med neke ken grevus a ma fel dit. Neus eur bet souezet var an tumad. Ya, souezet gant an tumad, mais mem estra ez eus traoù an avezet un tamm dija, mais vit mem estra kompren gwellor, a kous lavaret ar pez a zo mem eus var ar pors eo penaos poez an otoioù. A gont kalzik a mateze un tamm a zo uelor vel embregrez ar pors. Komzet eus din ivet len deus ur raktrez leomet gant ar gouleier. Peseur gouleier esis? Ya, ez zo ur raktresal ave gant ar Murger, var ar porsier, just a war, e kost eus kerber, var santezan ar porzik, hag ervilin ven, amañ, eus kepel, evit ar pal eo penaos chanj gouleier, evit kemer nebeut a energiez, kemer nebeut a arrandier, hag dreistol, klot a mad gant izoumou an dud, hag ie douja ouz an natur. Ne studiadennou a zo begret, gant an UBO, gant penaos amañ e Brest, o kompren mad, pegur ar goulou neus ur skog ie var a labousset, var penaos a logo dal, a traoù mose, ne e oaz raktrez européan, evit kompren mad, dielfen a mad, peta a chanj ar goulou, var ar beole seurtet, a chanj an traoù, evit lakad a zisken ar goulou. Mais andraze a bep seurt teuliadou, neus e pas var da chouk ne meken. Ur skipal solud a zo endrodit? Ya, vel just se zo labour astrol, bez eus tud barek kenan er Murger hag en tiker, a chanson eus, hag ur skipal politikel, hag a stourm astrol hag a semblez, evit just a war kas raktresou mose var aok. A penons eve kemeret an divizou liamet gant an endro en tiker. Daoust hag eve eskemet gant ar bo blanz, gant ar revredigechou, penons eve gret? Ya, zezo goulenn dededus kenan, mais ya, pegur just a war d'ar maremont dreistol gant ar pez ar c'hoarvez da ganver an in, da ganver ar chinchamonchou, eo mil a bouez goulenn ali an ol, kaout ur sort fram demokratel, a lak an ol enan, marc'hel an lavarout. Neket nemet an dilenidi, arc'hel diba, choaz ar pez o mat vid an ol. Ya, setu. Sezo koz eo a bouez kaout just a war, kevredigechou a bep seurt, hag a stourm, hag a c'houlenn traoù ie d'an dilenidi, hag lakad pepini tro dro an daol evit klask kemer divizou hag a zo mad evit an ol. Se blantou da rezen da jeu er bet politikel amont, daoust hag eus raktresou liamet gant ar politikerez vid ar blavechou da zon? Plejou da radin, ya, se zo splan, ur ben traoù zo d'ober atao hag pa ve just a war kemeret an diviz mont varzu bet da politikerez eo evit chanch an traoù, evit klask kendrechi an dud gant menochou, evit davad, gwelat, buet, pemdeziek an ol, a zezo damjonj ur stur mad hag kredab vraz evit me gant tudal o kenderel un nebeut blavechou marc'helim, ma zo a du an ol gwelevo. Ya, pe gant ne ket dechu ar stourm hag a sez da ben. Ah non, ne ket dechu, se zo splan. Trigaredit len da vez a kemeret d'un tammig amzer da zon da bourmen gant yom var balibreiz, ken ar vechal, gant plijadur. Hag e poat kavet diouztu telo evit loden ar zon erez bremañ. Asetume e kreiz ker Brest e karter sant varzin en ur skol sonerez hag a zon vet kreizen an arzou pobl
Agathe Kavedemus Agnès Dono. Madontra Agnès? Ja. C'est tu tezo kelenerez sonerez amant? Ja. Et kreizan an arzupol. Peta e ar skol sonerez se? Skol sonerez kevredi gezel. Ja. Hag a zo bet kroet gant Pierre-Yves Moigne fin ar bloavezhioù ka triugan. Ja. Setu gant ar zonj reid a rouzout sevenadur deus ar vro da miantud posub. Ya da la rede ar skol sonerez se a zo davad diwar ben ar sonerez engounel deus breiz. Ya. Dreistol, setu Pierre-Yves Moigne a oa dija e barz ar sonerez engounel, mais ive digor var bet ar sonerezioù desket skantel skrivet, quoi. Klassel, quoi. Klassel. Ya. Neuze gantan eo bet kaset an daou an tammig memes mod, mais dreistol an diazez, quoi. Setu, da de sonerez ar vro, quoi. Ya. Hag vid Pierre-Yves Moigne an istor da skouer a oa pozustre, ober a Lyon metre an istor ar vro hag ar zonerez. Ya. Petra zon geste deus erez Pierre-Yves Moigne, petra neus digaset d'ar zonerez breiz? Ar boulen les dents, là. Bah ya, vegur... tu zo lavar des eus kalon-nou disinvel e pepler e barzar an vro, pegur ez eus pinvidik kenan eo ar sonerezman evel ar yez, quoi, Ya. ive, a neuze sapre a fer eo da zon aben da just a valar deski, zade un doare skol, deski da bep unan noa c'hoant, deski seni evit danstal, seni da gilaou, a gouzout de peler et just voilà à tout ar son erezioù-man. Ya liamet gant an istor ataou, quoi. Ya kompren deus pler mon moton Ya, ben ar fin setu. dre ar zonerez. Dre ar zonerez a deus peler mon moton da bler on eus rand davon Davon, setu. gantze. Puis Pierre-Yves Moigne a oa digor davad, la raisonneuse e oa kentor sonerez klassel gantan, skriva ar ekalz, da skouer evit Didier Skiban per Bernd Trawal, hag ataou e oa liamet gant istor ar vro, da la rede evitant bez a breton a oa pozustre, met da oa mont varog hag an dazon a oa pozus. Ya. Se zo davad erez Pierre-Yves Moigne, hag kavet evet c'hoaz izu an deiz ar menozman amañ? Ya. Dan zonj on eus kenderet var danze nizoni digor ive var sevenadurioù engounel drevraz. Ya. Ar principe ar sonerez penoz dregomz, deskadurez dregomz, a zo an diazez deus petra neuze a vechou, hervez ar binviji ive, da sper an delen vez gwelet a vechou varzu broiberzon, broskos, pegur eo a répertoire deus ar benvegman. Binou Bombard a zo deus amant. Deus amant. Mais tu zo ive kaout amant piano, saxophone, petra c'hoaz cajon, zo ken pa. Ya, da la varede vek e kavet nemet de binviou engounel, Non. digor e ar speret. E gurionet eus ket kalz a binviji engounel e breiz, neuze an digoradur a zo naturelier a gouiaderez eo ive, da ede meskentrao hervez a lerio hag evez ive an historioù. Sais-tu? Et ben, ma kinig a rendit celle de un diel, gant Pierre-Yves Moigne, juste voir, benen rolet des 1994 eugen, c'est une zé, boestan diel. Pierre-Yves Moigne, compositeur, artisan du renouveau musical breton, se consacre désormais à la direction du Centre d'art populaire. Le but du centre est de faire un lien entre le passé et l'avenir, de permettre aux élèves qui suivent les cours de connaître leur tradition, de développer leur sens de la créativité, leur développer l'imagination. La première des choses, la première des démarches, je pense, c'est tout de même de savoir qui l'on est, à quoi l'on correspond, à se situer, non seulement socialement, mais aussi dans l'histoire. Donc par conséquent, je pense que pour être compositeur breton, il faut vivre en Bretagne. Même si parfois on trouve que le bain culturel est insuffisant. Et à ce moment-là, s'il est véritablement insuffisant, il faut le dire à travers sa musique. Il est très difficile de savoir ce qui peut séparer de la musique populaire de la musique traditionnelle. Je pense que la musique traditionnelle, c'est tout de même une certaine façon de voir le monde, une certaine façon de ressentir les choses.
Et c'est peut-être surtout un style. Je pense que la musique populaire permet à l'individu d'être plus directement en contact avec la musique, qu'elle apparaît pour celui qui l'aborde de cette façon-là comme un moyen d'expression personnelle et non plus comme la nécessité qu'a l'homme à s'adapter à des chefs-d'œuvre qui pourraient paraître, en tout cas dans le domaine de l'éducation surtout, comme aliénantes. Je pense qu'il y a dans le public aujourd'hui en Bretagne un intérêt pour la musique, mais la musique en tant qu'expression, en tant que création de l'individu. Non pas seulement l'admiration d'œuvres, de chefs-d'œuvre, qu'il faut admirer certes, mais au-delà de ces chefs-d'œuvre, seul but de la musique, je crois que le public en Bretagne est prêt à s'ouvrir, à écouter des choses nouvelles. Il y a des musiques qui sont des agencements savants. Il y a des musiques qui sont au contraire une expression spontanée. Relever la note. Et je crois qu'en expression spontanée, la Bretagne est particulièrement riche. Elle l'est peut-être moins en expression musicale élaborée, certainement. Mais on ne peut pas dire qu'elle ne soit pas riche musicalement. 1, 2. Setu Pierre-Yves Moyne zo da anan e daouvil trizek, si oaz diom, doue de bardono, hag yon eus krouet ar skolman, kreizen an ar zoupobl, hag Agnès, te zo aze o labourad a oe pegouls. Ah bah oui, triwer a pevargen. Triwer a pevargen. Yeah. Hag petra ve kelenet gannit neuze. Alors, gannit vez kelenet ar piano, yeah. Mezo piano urez a... mezo bestumet des pianos klassel, yeah. Roazon. Hag ive operaran stalioù kan. Ur gentel kan engounel, d'ar ede kan a diskan, mais pas nemet, quoi. Ive kan da gilaou, gwerzioù, ya son enno, gal, a bep seurt. Mais ive avechou galovantel, d'ar ede... Juste. Ya, bazan sal, pep là. Son des réservos, quoi. Sais-tu, son des réservos. Neuze operaran ive vardro a Révillon. Neuze ar vu galé, pez eus ar éveil musical, ar ede dizoloi ar son erez. A daoustal meus modal, hag a zo deski seni assemblez. Ya, an drez o poezus. Ya, gant ar vu galé deraouidi, gant o biji. Hag ive tud var o oad, hag a zo live etre. Etre. Mais dispeg dinta penostat, hag a zo bet desket var ar zon erez klassel piano, petre an difor seni piano, mod ar vro. Ah, bochet traoù zo da ober. Setu deski a ran, evel tout an dud amant, deski a ran an tonioù, da ede an tonioù da zansal, pe an tonioù da gilaou, o kana peket o kana, enfin... Dreskoarn ive? Dreskoarn, ya. Dreskoarn a zo principe a anti ive. Pigur eo just a war en gounel, da ede nevesket impliget pez bez lavaret ur gevrolen. Gevrolen zo an gant an mit teknik evit lavar partition. Da ede tuzo skriva son erezman, mais neo ket dedenus evit ar pez an eus ran ober. Ne ket ar speret? Bah non, alors... pratique eo d'ur mare, mais rede mon pelor vel just peguer son erezman zo beo hag a zo a tao fival. Neuze avechou evez impliget sur trao skrivet, mais c'est une eket d'ur pal. Alors neuze deski a ran an tonioù, ouz ar piano, hag se zo an dorn deo, neuze, hag an dorn klei a ra traouel, ar ede kempen a durioù, disainvel, sevel a ran a rempen, quoi. Matre, mais bezo neuze piano, amant, kan, petra ve desket roaz el benveg, amant. Ah, ur bern. Ya. Neuze telen, on doit lavaret, guitare, trejeun gaul, le saxo, flûte à dreusquat, pibilin. Pibilin, ya, sais-tu, puis bignou bras, bignou cause, bombarde, batin whistle, danse. C'est ur bern trao. Tozerezier, d'arrière, Tommy Jumbe, Caron, Agal. Spimeus nezis o janket. Du chanju a taolo da reske violon, c'est juste. Hag pe de skoliat a zo amant skol son erez.
Mais l'arfait très d'auran intercand à tricrand. Ah, ya kimisi. Ya. André, accordéon. Il va juste. Chromatek à diatoné. Andao, ya. Dauran intercand et très dauran intercand à tricrand. Parce que le bras pontuiseo. Il y a Bezus Bemior. Ah, ya. Ah, ya. Mais n'est qu'il dans la Rio Andro d'Agreski. Alors, n'est qu'il d'Arpal, Kreski, Kemen, Pegur, Cargou, et mon rédiguaison, ne zé Velma ou Hezes. En Arran, sais-tu, Azo Tigreski, à ne zé, non, sorte Kempouez et Ret Kaodivé, Gondandras et Pegur, Niveligo prête. Bah, ya. Bah, qui n'y garandit vraiment chez la où son RS, Gondor Strolad Neve, Agavesk, son RS électro, trap, à Gototune, Zoken, c'est une zé, Crénaden. Deux endroits à dizer toda remplis d'un bataillon. Périmaz à Bren Costein, Betak Poul d'Agalon. C'est tu mets, Robert Andro et Vinmon d'Edam Hazen. Que ma botte tout dit la scène, ma face cargue d'asper. Agevour ma fusul, dis pas comme Zabren. Agevour ma fusul, dis pas comme Zabren. Ketahini muescoyen, ouais ma mest capitaine. Maro et ma capitaine, a Petra Zedine, mais non payant tridé, mais vola rédier. Maro et ma capitaine, a Petra Zedine, mais non payant tridé, mais vola rédier. Tu cutailles dans nos Arskol son RS, avec mon maman il place une guérin. T'as le Kichen et moi Arskol, hein, Agnès. Lardinta, Petra Zonges de M droit dur, son RS en Gounel Arvo. Ah ben, Pinvidi qui va quoi. Ya, sais-tu. A Bepsart Vesgoelet, Pégur, Pez à Meuzlavaret à Ronk. Et ouais, juste à d'Igor var. Évidemment, Néopeptra Orguilladeris quoi. Ni à Kemer influence ou de ce Martezé, Classel, Péjas, puis Rock, enfin Rio Peus Gret, Rio Peus Euliet meurt à Zoneres pas d'Arzizun, je sais pas, Disqueza Andraze, Ag et Braise, et il va tout un trausé à Gazosbet, à Tau, évidemment, mais armétissage à Zo. Cause déjà, nous trawa vraiment quoi, nous mais qu'on y coupe. Si tu t'es nous qui dispigé de Mesca électro dans son RS nos. Ah ben non, t'en mets. Mazéo a pligé à dur dans un salle à Gajon, on peut guerrer juste à rabat Aubert Force Petra dans les Mazéo. Manéke possible qu'en dans un salle, c'est zone affairale, c'est zone d'Achilla à nos épées raquettes, mais au Staget Memestra où fonction. Tu as repéré son RS fonctionnel, tant que aider Neuzé, Orguers, à vos son RS Sioul, mais Bezos. Une histoire il y a Tuzo, Berntra ou Varandrasé. Songe à la rande, nous studions Eric Marchand, d'Asquer, puis Jacques Pellen, puis Arouk, vraiment Fleuve, Herbert Nazo. Si tu spies à Zodaga ou David, quand son RS Arvo. Aïe, Redemont Varouk, au René Maga, quand mais au terrain, l'arspéré. De un trao diazès. Arspéré d'un goudal, deux arbres, bien affiché. Un RS, mais on nous l'arrête vraiment. Lardine, Agnès Penos, t'as ou des sachetés quand son RS Arvo? Mes aux deux, dans Mandré à Brezonec. Alors, mais non, quête Brezonec et Résavianic, d'ailleurs, mes aux deux roisons. Mais, ça va former, déjà, pas de billon, donc, stag, enfin, des dénettes, gandar son raisement. Même des skedar Brezonec dans ma réseau.
Hag on est var bet bet ar brezhoneg aneuze, pegur eo an dija stumet var a son erez, meus ba setu an tre oiseau en em desket d'un doare naturel. Juan eo naturel naturel ebet. Me moi Juan ober son erez d'un doare real, pegur just a valar, mais o bet disavet de son erez klasel, aneuze a son erez en gounel, aneuz laket a c'hanon davon var a leuren d'un doare buan a valar, bre ar c'han a liskan. Hag e peus kavet pijadur à la bourre. Ya. Merci dit, merci braz neuze d'ar skol son erez. Vraiment, moi Juan kinik dior ur bladen deve, gant fagon, duo fagon et l'art, à gant tit la zofentus, le crime était presque parfait. C'est une prenine ar bladennement. Vraiment, diom da zelet ouz pem vedran, maner karian. Bemdez e tigon dorio a hastel evit an dut, hag bemdez e serran an nor ie. Plijout a radin digemer an dut e hastel pegur damjonj eo hastel brau a walach an an eus ket kalz a kaselioù deus ar nas ginivelez pa breiz. Vechou e tigon an nor hag deus ket den ebet pegur eo e kreiz ar zunvez an deus ket kalz a dut, met a vechou e tigon an nor hag eus ugen den dirazon hag on laouen da zugemer an eo hag da laret deo deuit genin da vel a denier hastel. Pez a blij din eo ez da hijina ne manket hirio med a raok c'hwezek bet kanvet hag a vechou e sonjon e barz an dud a oa o kerzod barz. Hag hirio bar hastel e vezan davad en ul lechal d'ur bloavez all, pa d'an az ginivelez. On implij a voe gret deus a hastel gant ar cinema e nantek an pev ar etregon, pa zeuas Jean Epstein da Van Kerian da dreie film Chanson d'ar mor. On istor 40 dibo chup la reuzeudik etre Jean May a Rosen. Prometet ne ava de notre kont pin vidik. Ka meur a di douriste deus ar vro a be goulennet gant Epstein kas an ober en sed a ben. Ar film kenta ma voe kanet a komzet e brezonek biskoa. Kalta, de doulendro? Ja, nelen kentium dun. D'ar marese e teuas maner kerian, den e beke no chomennan, da vei adrestol l'er film avid ar cinema. E nantek an eiz a triugen e ma Jane Fonda dir a kamera Roger Vadim e vel aktour espenna an istor dreistor dinal. Evit renevezi maner kerian e voe galvet Charles Chausse-Pied, tisavour ar monument chou historel. Biskoa ne voe kaset e raktrez da ben, padal e waret soursi al ouz al labourioù malus hag an dihelia denno. E pad deg vloaziadou e ar gevredigez mignonet kerian hag emeraz e karg kempen a hastel. Meur a renevezad en a voe gret, pet gant ar stad.
Apes kenta zo begert eo Antoine zo be campenet hag eo a visit la gouvernement de Banlahe hag an département a yahe no da Baia e just quoi. Da houle zo begert la ma ema azar zo ma zo be campenet da Pointe-Seillier. Pour moi, je peux me rendre en accueil par les Hamaners, je peux campenet, la Mogueriou, je peux savoir d'endro, puis je vais dans la Guéha, Guéha du Binbet, je vais regarder quoi. D'adultes, ça nous a un Hamaners autour de haut, mais on est content d'aller au bar laborieux qui se regarde, mais quand on a des hauts, mais c'est à qui on trouve rien. Mais là, il y a des hauts, mais est-ce que vraiment in gel de hal an nachan we dispishet me sta quoi. Nenemet e penkentar blavechou nantekant pavarugen e voe saed abaden o endro e barz a rastel. Dre atis Jacques de Menou, a oa kuzulier kanton d'ar marese. Et touez an arvestou neve et talch a c'hoariva ur plas a bouez, da heul an engoun a oa bebolchet e pad blavechou ar Blunbruk. A pessoari kenta oa e galek fet e lejant de Kerjan hag e brezhoneg oa istor Kerian hag e zo bet padet pev ar bloaz, pad an an, quoi, etre miskwere et miseos. J'ai visité Kerjan pour la première fois en 1834. Pauvre Kerjan, sortant alors d'un demi-siècle de souffrance. D'Austrola d'ailleurs, tud au Rensha, en dud à Dreuz à Hastel, dans la varée de un historien de Kerdanet, de Snaven, à Guilleneuil, furluqué dans bouffon. Nous passerons par les grands escaliers. 700 marches. J'espère que vous êtes en forme. Nous irons dans les combles, c'est tout petit. Je vous ferai voir mes appartements. Par la petite lucarne, nous irons sur la crête du toit. Et nous marcherons à la queue quand nous serons heureux. Et la visite démarre par ici. Allez hop, à la queue. Il y a eu des discours spéciaux de la Hastel, on a eu Ginette, le monde, une salle de bain. Vite, passons plutôt dans leur chambre à coucher. Eh, je peux parler, ouais? Et pep salle, nous avons eu à Khoirierien, à Gajomé, et même Esléar, à Khoirier, et l'Oden de son histoire. Beb trop, men egave strola de Neves, da c'est le tout. Oh, c'est toi, François? C'est le retour? T'es parti, t'attends la sorcière. Regarde, je te rapporte de Morlaix. Tu veux en Espagne? Non, de Bordeaux, vite, un verre. Tiens. Un apport cristal. Ces barbiers de Kerjan ne se privent de rien. Pachorio même estra, c'est mieux régalé que Béavechou, c'est trop brisonné. Gatao est même aussi, hein. La Gatao. Brezhoneg et toez ar galek zo ken pad an an, pa vez tud ton deus aler alme a pez a blij deo aliez eo klevet brezhoneg, klevet ez eus er riezal. En effet, un joint tout doux, le nada valise. Elle m'a déveillé morcé bien dans ce clérige. Oui, vous avez sarre, après les candoués. Anno de goro biche. Collete on a l'ouest. Comme ta bulle de hal. Ahe dom bar dromestra, un très grand benag, et ça après labour à zobed, mais plus de réacage dans dud. Bah non, mais la nourriture, elle sent du même fou. Ça doit remad, doit évident dud, d'un naud d'un histoire, dre à Khoiri, dre en dudi, quoi, plus jadur au velet de Khoiri, à velet de vues, beo endro, à Hastel, beo endro, gant tut, spé mare au veva et bars, quoi. Enfermée avec ma sœur, la comtesse de Launay, au château de Brest. Nous voyons partir tous les jours les charretiers de la mort. Citoyenne Quatancourt et le lait, vous répondez le venin, vous érigez en devoir et en vertu, l'horreur pour le nouveau régime, le mépris pour les autorités constituées, le tribunal révolutionnaire. Vous condamne toutes deux à être décapitées ce jour. Le 17 juin 1794, elles furent toutes deux décapitées à Brest. Elles avaient 70 et 65 ans. Oh ben alors... Kenavo de Hortandistro. Neke conti istor kerian e pkene ave gret en abadenno e porza hastel. Drele donad an temo e kendal kerian gade gefridi. Rei da vellet ad aglevet sevenadur breiz. E lakat gweller varvel dre abadenno beu, vareon. Dres ar pez oa bekroget d'ober da vare ar Blunbruk.
Gavechou et Chomer Bout par Anker Fardabouet. Drechance, on eus Bebzulvintin, réquipé Saourus à Lipous quand Yannerlé à chef Tanguy Irio. Pesser meus Saourus à Chelon Maubert quand Colfleur, distoufidmad au Tusquarn, sétueur en neve de Zatachef. Atabego Lipous abego lichus Tanguy en inie a vo difiet ganin Irio, un aouzet mil an avezet med entam dispriziet am eus digaset dean. A Colfleur! Atachef penozé. Salut dit, mon aragoniste. Matri, pot broléon ND, pot broléon BMD. Ah. A Rolfleur m'avait fait skipal rugby, avait fait Ebmar ebet an Ardames. Oh, pe an artichaut. Pe an dao. Kemen na gober. Bon, plij a radium a Rolfleur. Med mar plij Tanguy. Kav d'om ur récipéal, eget ar grinien Golfleur hag elipik bechamel. Oh la, edut fegan ar équipézé, ober ar in an dral. Mon vom da bimpa a Rolfleur. Zed a he apez am ronda glevet. Colfleur rostet gant saté. Gant saté? Yeah. Saté a vo farde de nom? Bah, vel juste. Setu pezoem evit ar saté. Les coco, craon marmous, olen, sucre, kinien, a piment. A ze gant ar Rolfleur vel just, hag ae vo astennet var ur gwele yaourt a korian. Matri? Setu kroget evo gant ar saté. Ah. Mon vont da didroch ar piment a te da billa a c'haon marmous. Ok. Mar plij. Peptra. Peptra. Allez. Even am eus desket da. Tolioù a war l'air. Trei, tenet meus tout ar greun, e gise vo kere grain. Dalchet vo blaz ar piment, me ket krav der ar piment. Setu ar piment e le bars, ar rinien. Dispar Yannerl, bremañ vo laket ul loyad olen, a diou loyad sucre. Dao. Trei a distrei. Trei a distrei. Allez. A bremañ. A les coco. Prester saté. Setu. Bon, vraiment pet a vo gret. Troc'hadou ledan a war gant ar Rolfleur. Setu dit tapouden. Ya. Lakat saté va c'hore a lakat varantugin. Ok. Leda ran saté an man. Hop. Varantugin. Varantugin e gise. Hag e lakez va c'hore un tammig mur. Leda c'hoaz. A daou par form. Kant pevaru genderez pad un anter ur vez. Setu Yannerl pad maman a Rolfleur er forn e vo gred a yogourt. Flastre da rinien. A bremañ a c'horian, met tuzo lakat. Trawal. Setu. A goudeze. Meska. Meska. Setu al loa. Gourchameno Tanguy de doudaben. Santet ver rinien. Jo met ket a dermagen. Stagien en ro gant ar Rolfleur. A bepseur réquipé ou Saour Uzal a vo kinigedor en abaden ou da zon narit kebilou. A setu echu gant an abaden Genta e Brest hag un doare eo ive da gloza gant misvez ar brezhoneg. Ya gure ez eus bet a bepseur d'ar voudou liant met gant ar brezhoneg e mis meurs. Kinigaran e fe ken dalc'het e mis ebrel, e mis me, e mis even. Brezhoneg a e dar blog. Mais setu. Mais noz mad. Mad kenan. Machil a ofen son erez. Ya, petra peus diskoachet diom. Clip neve brieg gerveno an vet kalon flam, tenet deus e bladen neve an vet un noz a vo. Kenar zun o ton, beaucoup de trousse, Kenavo. kenavo. Daoust en droom, daoust lau poan, nas peus keustin. En nou valigen feus losket hannen, en nam mes aunkin, nam mes aunkin.
나건 또 나세위 마음서 나건 니